ndo mshukuriani udja kubali ridje rionane pvanu, rihadisi baadhwi za nukta zaheze ndrongoo zahe ntsi, o wakati rilo nuwo. Ridjona, ngadjokana nukta ndraru, harumwa muda windji wa dakika 45. Ye nukta ya handani, ye yahusu ye sherehe ya 45 yaho uhuru wahatru. Ya pvili, yedjokaya harumwa ye namna yaho uwade unu wadjiri harumwa ye dunia, miongoni mwa uda unu hatru, ne muhimu ya ukaya nge ladhimu ye ankiba yahe ntsi ipvuwe ngayo, pvwamwedja no uwade uwo, hau eka ulawe eka ngwawendzi. Ya raru, nde hawa ya siasa iliyo pvanu ntsi dju. Izo nde ze nukta ndraru ridjo zihadisi. Ngadjo hadisa harumwa izo ikao ngaritarajiyao uka kazina ukana muda mle, uhusu ye sherehe ya 45 yaho uhuru wahe ntsi yahatru. Sherehe ikao ze hafla rasmi ngazidjo ufanyiha harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye ze mada kuu zahe sherehe yinu ndo upveha ze ntosa za hishima, kado ya saya, sha kayina ukwarotosha upveha ze ntosa za hishima harumwa owandru wakombowa yentsi yahatru, no utwana, no urumwa, warirenda huri, wakaza lebwe la saya lahe daula yahatru. Raisi wahe daula, wakati wapvira unu, akawonana harumwao walona muo, harumwao na wadjuwe habari, yarenge ze naswaha zahao, harumwa ye masiwa. Ngedjo ukaya harumwa ye hafla yinu yahe sherehe idjo uka Ndzuwani, ladhima ngapvwadjo upvehwa ntosa rasmi zaho wandru warenga uhuru wahatru, yeka nde yaka raisi, yeka ndo waka madepite, yeka ndo wandru piya wawana, ye mbwana iyo mbwana yawanwa, leo ha bahati mbi, hau mavudjuwa ye tarehi yahe ntsi yahatru, wandru wendji ngwadhwaniyo uka pvanu uhuru kodja undriha maana, na haufupvisa, eni mndru yatimu maha 50 pvanu, uko udjuwa ufikiri ze ndrongoo izo, hadjo shinda yadjuwe ukaya ye maha 45 ya uhuru, ze ndrongoo za maendeleo zafanyiwa pvanu ntsi dju, zo zaidi, hau shashi ya nkado 20, raha ne maha djana, naya rakaya harumwa uhurumwa. Izo ndrongoo ikao karina hwandza usa pvanu, mipango yaka uladhimu, reka ndo harumwa ze madrasa, reka ndo harumwa owatrangazadji, wandru wadjuziwa ye tarehi iyo, ili wandru wapve misendo, iho ralaya, ya iho riliyo, wandru wadjo udjuwa iho rendao. Harumwa ye hafla rasmi iyo, ngapvwadjo uka ntosa za hishima za saya rasmi zaho wandru, haswa ye matwabibu, sha tsi ndaho waotshe nano wandru wawashangiriyao harumwa uwana no uwade wa corona. Yapvo ye barnamaji jimla yahe, ya hafla iyo, yahe mwezi 6 ya juillet idjao, ye barnamaji ngedjo udjuziwa rangu ye mwezi 4, hwenda ye mwezi 5, ye barnamaji jimla, ndo tsodjuwa ye muhimu idjoka hwambwa, na hokaya handani, ze hafla rasmi ngazidjo ukaya harumwa le siwa la Ndzuwani. Ye nukta ya pvili, ndjo zitimizi haraka ili ye ni mndru adja use masuala. Ye nukta ya pvili, wandru waonao harumwa ye dunia, yapvo mengoni mwao ndo wa Komori, uka wandru wadiso sise mihono, werantsi ze hadhara, ulawana no uwade wa corona unu. Hata ngapvo wandru, ikao ye jukumu yahao, uka mndru katsudjuwa za barendeni, wahanao ukakautsi. Bayi kwa waono mndru yahantsiwa, yadja yamba uka pvanu tsika mwade tsihantsiwa tsipvono, sha hauwafiwa waono mndru yahafa huo, sha ngwatsuhamba kautsi Komori, iyo ndrongoo ikao ngehusuo haina mndru, ye fikira yahe, ye daraja yahe, wo udhwamana wahe. Ndo tsokaya, owade nguo pvanu ntsi dju, wandru alhamdulillahi wawasihao, hapvo wadjuhao kabula, wapvonao, sha wo wade nguo, wo mdjinga, ye mndru djona ukaya ntsi baina ya Allemagne, nde ntsi nkuu ya ankiba yahe Ulaya, waka waono ukaya wo wade wendezao, wadja ngamdjuwa weza wadjiri apva, usiku wa djana uwo she, zaidi ya wandru 600 wazingarwa no uwade. Watsitse hadhari, ko udjuwa baba hala hama ndapvo. Yo wadjibu ya haina Mkomori, haina mahala yaliyo, na haina namna yahe. Yo wadjibu yasane, yaeleze ze ndrongoo zinu za uwade unu, yarenge waye ze hadhari ulawana no uwade unu, ha udjivukisha na uvukisha owakomori wabaki. Haswa ndo wandru mndru akona enao, yeka wandru za mndru, yeka wandzani, yeka wandru wa mdji. Ngamdjuwao nyontsi, sha kazina uladhimu rirentsi woziredjeza, ukaya ngapvo janibu za wakazi, ikao zo harumwa hatwari hakuu rahana zindrwadji, ndo wandru waduhazi, no wandru walona mbwade, ikao ngizo yapvo rangu hale, yekaya rirantsize hadhari, za uhose mihono, za ukaza ze maski, za urenga mapandzo harumwa emikao yahatru, za urantsi ye mabangazo, yapvo ngamdjuwao uka eka wandru 600 Allemagne, wautsi wendji, no ngwaona uka wendji, sha yenge wandru 600 mnu hatru wasiwa usiku ndzima, yapvo kafa. Yapvo kapvatsu baki mnu. Apvo nge iyo wadjibu ya haina mnu. Sha pvamwedja na izo, ze ntsi pia wo uwade unu, udhuru ndrongoo zindji, udhuru ye swiha, sha udhuru ne ze ankiba zahe dunia. Nde ze ankiba zakana mvuu. Ko udjuwa mbe zatsukana mvuu. Yapvo, owandru wadjizi pia, matwabibu, wambao uwade unu, udjo mkiniha udumu. Nuwo kona ushinda ulawe, mpaka wandru wahundru matsantso. E matsantso yayo ngadjo udjali, kapvatsi mndru usubuti, hakaza muhula ukaya, e matsantso yayo ngadjo hundriha usiku fulani. Sha wontsi tsena, waono ukaya, pvo yake ndrongoo nde namna iyo, ngeladhimu e maesha yadunde. Ngeladhimu rihundre namna ya ukaya ye ankiba, le tumo, lahe ntsi, lendeleye, ili wandru watsambe kwatsandza wafe ha corona, wadja wafu ha ndzaya, hau ha taabu zindrwadji. Yapvo, harumwa ye namna iyo, ye daula, ye sirikali ya Komoro, trendewa ne raisi wahe daula, waono uka ngeladhimu ye ndziya iyo ifanyiwa hunu. Harumwa omva uwo, wahantsiwa ikaya. Sha yalona wanashama sirikali, na mabahazazi, na le jumba la biashara la pvanu ntsi dju, Chambre de Commerce, watwaliye ze azma za ladhimu zirengwa, ili e ankiba yendeleye pvamwedja na ukaya owade unu raha kaudja undra shawiri, eka udja undra shawiri, nuru ala nuru. Ze hazi zahe she ikayo isho zidjo ladhimu harumwa mwezi wa shizungu la ukabili wa juillet, pvo harimwa ze hazi izo zishinde zike tayari, zidjuziwa mredjezo, uka isho ikayo sha wanashama sirikali, na matajiri wahe ntsi, na le jumba la biashara, Chambre de Commerce ya pvanu ntsi dju. Nde namna iyo wiyo, ye ikayo indrwadji, sha isho ngisho yapvo, rangu wo wakati pvwafanyiha ye conférence ya mabailleurs yakaya harumwa mdji wa Paris, harumwa e daula ya Farantsa. Haukaya, ngapvo hazi zadjoka ziladhimu zindjiya ndziyani, ngapvo zandisiwa, ngapvo mikataba yadjoka ladhimu itrwe muhono. Zontsi pia kazidjadjuwa uka ngamdjuwa uka ye miyano ibalwa, ngapvo wadjoka waladhimu wadja, rangu mwezi wa mars, kwadjadjuwa hudja, rendez-vous zarengwa septembre, yaani, kazina udjuwa zindjiye ndziani, mpaka wandru ye miyano ibulwa, o wandru wao wabuliwao harumwa ze ntsi zahao warohe, pvatsu hunu ngaribuliyao wandru, wandru wadje. Kangapvo hazi ye mifano yaheze hazi zaziya, ngapvo Ndzuwani, hazi ya timu inu yaho mwenje wahe le djuwa, iyo itimu, sho wadjizi wa ulazimu wabuliye ye hazi yendelee, kwadjadjuwa hudja, haukaya kapvatsi ndziya ya uroho hao, kapvatsi ndziya ya undjiya hunu. Ngapvo ze pare za twandzia, ngapvo ye lapitali ya El Maarouf, ba shinga pvwa ndroko kwatsandza ivumbulwa, sha ngapvo ye lapitali iyo, ani hazi za twandziani, zaziya, haukaya mashirika wakanazo, yao mashirika wadjeni, kwadjadjuwa hudja, nanyasi karidjadjuwa uwabuliya, ridjodjuwa, harumwa ye mahadisi ridjo ukanayo pvanu, ritowe mifano mindji ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, harumwa ze ndrongoo zinu, zadjoka zilazimu, zendesa zipvuwa ngayo, titi ha unkuu yahe maendeleo yahe ntsi, sha ze ndrongoo zika ziziya, no ngedjo ulazimu zindje ndziani, pvwa mwedja ha upvwetsina wo uwade wa corona. Ye nukutwa ya raru, uhusu ye hawa ya siasa ilo pvanu ntsi dju. Ndo handisa baadhwi ya mirongoo ikao yo keshindani harumwa wandru madhwamana wa siasa, harumwa wandru madhwamana wa ntsi, heze daraja itsokao yontsi. We kudji hwandza ye ntsi yaho, aridi uitre msadjadja. Kapvatsi dhambi kuu, hauka kapvatsi baya kuu, harumwa ntsi, rahana msadjadja. Ilo ndele baya kuu, ndjumwe mabaya liko hundra ntsi. Haina namna ya ukaya pia, yo nyangu rahana msadjadja, yeka udjia harumwa ntsi. Reka msadjadja wa nkodo, reka msadjadja wa kiraiya, haini mahala pvwatso mpango, haini mahala pvwatso mwendele, pvwatso mipango ya hwendesa, iyo nde hatwari nkuu ya ntsi. Ye raisi wahe daula, ye fikira yaitekelezao rangu ze assises hata idje ihondre leo rirongowao. Kapvatsi namna ye ntsi yahatru idjo upvwa ngayo, pvwetsina amani pvanu ntsi dju. Kapvatsi namna idjo upvwa ngayo, pvwetsina ukaya wo wana wahe ntsi inu, haina mndru mahala aliyo, haina mndru izo ya aminiyo, haina mndru izo ya fikiriyo, nizo yadjo handza, o wandru wao wadjuwe, wahadisi, waone, fwaliki ndazipvi za lazimu zikene ntsi yahatru. Yo ketsamba uka wandru pia wandjiye harumwa ezi. Wala ketsamba uka watsike janibu zilo kinyume. Nge lazimu wake janibu zilo kinyume. Yo mengoni mwa unono wa ntsi. Zende ule rana izo unu hatru. Ye sharia mshindzi, shihantsi dhwamana zahe shefu waheze janibu kinyume ne ezi. Yo nde sharia mshindzi. Yapvo hunu, mndru kana udjwamba uka watsike janibu, ye heli ye sharia mshindzi. Shahantsi uka ngandzo wake raisi wahe daula. Shitso hantsi ukaya nge lazimuo wake shefu wahe opposition. Ne mndru uwo ngena daraja zahe, yanikiwazo ne daula. Yapvo, inu tsi ndrongoo ya uka watsike janibu kinyume, inu namna ya ukaya ye heli ya wendeswe ntsi, ulo na dhwamana yaho utulivu, ye amani ne maendeleo yahe ntsi, nana ye utswendesa, katsina dhwamana zahe maendeleo uka katswendesa, sha ngena dhwamana yahe amani yaho utulivu wahe ntsi. Mwishiyao, wakati unu, mndru udjwa ukantso mdjini hawo, hadjidai raisi, hahantsi mabalozi wadjeni, wawakiliye ntsi, hama izo ndrongoo ziko mkini, imma hama wandru wakondeo, hau wo wandru waazimia kada yo kuu laho wakazi. Ye sirikali iliyo pvanu ntsi dju. Nyinyi watrangazadji, leo ni ya hadalwa pvendze. Hauka, wo udjo ukantsi haina mdji uliyo, ukomeye bouton uone zilo Marikani na Japon na yaweka uhadalwa yaho upvendze. Hauka eka ngwandzo udjuwe za kweli ngodjo zidjuwa. O Nations Unies, ngutsitso enda djau, ba ngwandzo. Ye sirikali iliyo Komori, ye raisi uliyo Komori, iyo, le kalima lo tsi djema, sha lo nafasi, hotoreya, ye mdru udjuo ntsi ndzima, hau sirikali ndzima, hau kungumanyo dzima harumwa ye dunia, latsukubali ye ukaya ye ulo raisi Komori, ye uparwa Azali Assoumani. Yeka kapvatsi ntsi, kapvatsi kungumanyo, kapvatsi sirikali, harumwa ye dunia, ya haraya, sha ze ntsi pia, ye makungumanyo pia, ze sirikali pia, wetsina bali, harumwa ye dunia, wakubali. Pvahe mdru akantsi mdjini hawo. Hamba mi ntsakubali. Na rutsorenga hunu hara. Huharaya tsikubali. Sha mi tsikubali na mi ne dunia. We uhara weche. Eza kweli, wao ngwadjuwao ukaya raiya yeka tsende tsikantsi mde, tsidjizingiza wanu, tsitsaha na wanama walo Ulaya, tsamba narihentsi sirikali, mimi nde prezida, wende ministre, wende dja, yapvo bahi zikubali hapvo. Mdru adjo ona hama mzaha. Sha iyo hatwari nkuu ya leo na maudu. Eka wandru wandza wazoeye ukaya haina mdru, yetsodjuwa ukantsi mdjini, hahantsi sirikali, hanume maambasadori, iyo hatwari nkuu ikao waifanya ntsuamini uka ngwarembeyao ye hatwari. Watsorembeya ukaya narihadayo wa Komori uka pvanu zinu zo ukiri. Sha eka ngwambiyo wandru uka zo ukiri, ngutowa mfano mdzima ya mahala zakiri, uka haina mdru yakantsi mdjini, ngena wandru hau katsina wandru, yetsodjuwa udjihantsi uka mi nde raisi. Yeka pvangu, hamba ye nde raisi. Pvangu tsendo mdjini hatru tsamba pvangu mi nde raisi. Pvaho wandru mdjini hamba nde raisi. Ye farka hindri. Idjo ukaya. Pvoko ngawana mdji ngamina mdji. Ngawana wandru wahuishiliyao ngamina wanishiliyao. Ngawana wahwengao ngamina wanengao. Yapvo ritsodjo kasa. Apvo nge. Ngamredjezo ukaya. Ye raisi wahe daula katsu haraya wakati unga udzima, hoka pvwake bamu, pvwake wandru walo kinyume, janibu za siasa zilo kinyume. Katsu haraya wala kadjadjodjo uharaya, hauka sharia mshindzi sha mhantsi, nde sha hantsi ze ndrongoo. Nguparo, wala kadjarantsi uparo, ya ukaya haina namna ya uhadisi ye ntsi yahatru sontsi, ye maendeleo yahayo, kapvatsi mwambo wabalwa harumwa ze ndrongoo. Apvo nge, ye hawa iyo, wandru, ngapvo baadhwi waiono mzaha, ngapvo baadhwi waonao ukaya pvanu ngapvo hatwari, ngapvo baadhwi watsona hata hadjanizo, na uwo tsi mhima mwangu, harumwa entsi yahatru, haina mndru udjuo o mahala ralaya, haina mndru udjuo ye bei yaheze kudeta za pvanu ntsi dju. Bei ya wanadamu, yaani ya maesha, bei ya maendeleo. Kapvwadjaheya mndru tajiri, wandru wamba ukaya hari mapesa yo kandza mahala pvwalo fidjo. Kapvwadjaha mndru tajiri uko ukiri hende hatriya mapesa harumwa ntsi ikao kapvatsi utulivu wa siasa, ngena utulivu wa wakazi. Kapvwadjaheya. Apvo nge, imma, haina mndru ngulindo ye dira yahe. Ze dira kazidjo ubadiliha, yo nde ila ye dunia. Haina mndru alinde dira. Sha wo wandru pia wadjoka, ye dira ye ya leo inu ya woyi, ye ya maudu yo ya hangu, ye maendeleo nde namna iyo, haina mndru yambe izo adjibiwa, nizo tso udjibiwa, yambe izo akubaliwa, nizo tso kubaliwa, namna itso ndiyo. Kapvatsi zidjo henda. Hauka, wo udjamba ngo tro fidjo leo, wangu maudu tsamba mtro fidjo. We tsi mwa pvanu na mimi tsi mwa pvanu nawe. Kudjazalwa ni wandru watsanu, ike tsizalwa ni waili. Yapvo eni mndru atsodjo shinda, ko udjo hamba uka, ko tafidjo, zo nyangu. Raha na hotuliza. Umenya. Nyumba ya waho maha kume ni wandru 200. Mndru mdzima etsodjo bala nyumba ikuwa matsuba. Yo ndrongo nyangu umenya. Ye ndziro ndo urendeza. Sha, ngariparao haina mkomori, yadjuwe, ukaya ntsi masala mambu, yarenge ze hadhari. Apvo ngapvo ndjaka mfupvaku, sha iyo nde ze nukta razihimisa pvanu ngaridjo ndjia harumwa masuala. Naam. Salam alaikum. Salam. Ubaidillahi Mshangama, SM13, sur Facebook FM. Ina masuala, djo na lile harumwa ze mada waziviri ya pvanu. Tsikandana leo ndo ndo tafsiri ya he fête leo, kirasmi, leo isiwa mweshi Ndzuwani, beke randzi 2016 hata na leo, ngaridjoke mwe daula. Ngedjo mfanya ziara harumwa ezi isiwa mbali na mbali. Sha tsikandana leo ndo ndo, eba leo, Wandzuwani wandzao fête kirasmi, Wandzuwani wandzao maesha bora, ukana eziara zifanyiwao, ena usiku, harumwa ezi isiwa, nungo no hama ntsi ni mahutadjio, wanantsi, wakaulindana na emhuu wahe daula randzi 2016, hata leo yalona ze dhwamana za Beit Salam. Suala la saya, uvirilia harumwa ye nkiba yokana sirikali, watwaliyo namna ya utwalilia ye nkiba yahe wakati udziro wa madauni. Sha kamrandza angaliye, randzo wade unu wadisa, nuka djaona, yanu mashirika ya kinafsia, ya tirashime, haukana sirikali hama watwalilia ubahi, wandru hazi wa sirikali ma fonctionnaire. Sha karidjaishiya, wandru hazi wakofanya ze brochette, wakauza emabawe masihu, waize taxi wakofanya hazi masihu, nana eze société mbali na mbali kayao, kudja sabili uke wakofanya hazi wabaya. Randzi pvala hata na pvanu karidjadjuwa namna sirikali wadjianzima harumwa ndrongoo hama ndazinu. Sha hena usiku usha, ngapvo commission kayao, ngizo na uhone kabisa. Pvanu ngapvo anzima ye commission ndo kawantsiwa, ya hwenda haraka harumwa le suala, ikasele wangu, ye mandat ya Mwinyi Baraka Said Swalihi, yitamba huma, harumwa ye sirikali. Na hunu, sirikali, kwatsu reconnaître sente, izidjadje leo mandat hama ndayila, ya tamba huma, ikasele wangu ndo wakandza, uviridie. Zabare sirikali hafili haku haku, harumwa mandat, na yazonesa nono lusuwa djana ukana. Kadjano nga ambassadeur sha ila mandat, yakaunika mndru, ya iwakili. Karidjaishiya. Sirikali, hata na leo, walivumbulia le suala, kuhusu renouvellement ya heze passeport zahe citoyenneté économique, ridjuwa ya ukana procédure isa ilansewa. Edaula ya Abu Dhabi, wapvehe barua ya uwambika yao, waladhimu, wa renouveler ze passeport. Zabari sirikali, watsatsaza le suala linu, ikaya usa zifanyiwa, iho intérieur kasina uhakika ukana, le suala linu lifanyiwa. Ngola uma kwe opposition ukana, ngwandzo wate mharibatu. Harimwa yentsi, bahari ngwamba ukana kwadjakubali ye sharia, kwadjakubali ye mishindzi. Halani ya ukana, ye makati wakala ona raisi. Enda harumwa masuala. Kana raisi Abdul Wahab. Unjo wime bidi. Makati wakala ona raisi Abdul Wahab, zindri zo wizo watsuka wania. Ya ukana kuna ukubali raisi Sambi, yaendjeze, omdjumo mule. Izo ndizo leo, wanani wo wania, utsikandani leo, nono, ndo bala djana dje, leo dje, aya ila waitekeleza ukana, kana hendjeza. Djana dje, leo dje, samahani katika Mara, abo, ngaridjibu. Shawe conférence mseni kwa upenda ete. Ngamdjo udjibu, ngamdjo udjibu. Ngamdjo udjibu. Amdjibu ema nguranga. Yandani. Dalinu wanuzisa wanu. Aya ila Mwenyezi Mungu, mi tsisomwe ntsu ila, sha ila tsiya. Sha, pvanu kawadjendjezwa mandat. Yapvo tsi ba, hata ntsu ina towe aya mandat yendjeziwa. Sha kudjazamba. Hata ntsu ina hamba, yendjezwa mwaha. Sha kudjamba izo, uka upvendza. Sha wandru ngwadjoheshele, uka havotiwa maha mine, hafanya mitsanu. Yapvo yendjeziwa, yo ndzima. Ya pvili, kapvatsu endjezwa mandat. Pvanu pvwa voti. Pvapvo wahenda ne watsuhenda. Sha tsi wamba uka ze voti izo zikubaliwa. Zikubaliwa no wandru pia ne mana wakubali hini. Hata opposition wende harumwa ze voti. Sha kudjadjo andisa mpira. Ure. Hata wabaki dakika 10. Wambe ngamshindwa. Wambe apvaha ngamkozeka. Ba tsono mshindwa ike ya kwandru kwatsukodjo kubali uka pvale matike djare. Zo nde zadjiri. Saa 6, saa 6. Ye wa handani yaka umenya le keso mdjini hawo, hamenye saa 6. Na pvo tasi, halili matsozi alhamdulillahi, wa yaka ngami kandida. Lemana utsamba izo yi. Ko uziwona. Ewa, udja. Kamdjaziwa. Mi nde na mndru naziona baya ukazidjiri mle. Sha iyo ukazidjone. Iyo, pvanu, wandru wende, ye makandida wende, washindwa. Ye dunia waono, uka ze voti zirewa. Kapvatsi mndru yadjo kubali kidunia ukaya, wandru waka makandida wende voti hata midi, wambe ngari boycottewa. Izo ndrabo, yo kabo boycott. Yesa yi. Yo ndzima. Yapvo ze voti zirewa. Zibadili sharia. Zizaya voti zindrwadji, ani baanda sharia shibadiliwa, zizaya voti zindrwadji za maraisi na magouverneur, wandru wende makandida, wavote wa raisi. Apvaha, ngaridjo uhukumu. Hunu hatru ngarishindanao. Yeze voti ziswiya ukaridjaswiya. Ngapvo wambo ziswiya, ngapvo wambo karidjaswiya. Ewa ndo redjei nda. Ndo harumwa ye dunia. Ye dunia wakubali ukazirewa ukazidjarewa. Yapvo iyo ndiyo mdjo uona. Wapvehawo ma ambassadeur, ripvehawo ma ambassadeur. Ye tengwe nda libi lahe ntsi, lahe dunia, wenda dhwamana mkomori yamba uka wetsi dhwamana wa halali. Eka Nations Unies, eka Ligue Arabe, eka Union Africaine, eka, ye tengwe ndani, ye ntsi nda ipvi, wamba ukaya karina ukubali dhwamana mkomori yadje hunu, be madhwamana walo yapvo, tsi madhwamana wa halali. Kapvatsi. Yapvo, eka ndrongoo zidjiri harumwa ntsi, ye dunia iswahihisha, yapvo ziswihi. Yo nde namna wandru wako upvi, makapvatsi zipvimo za saya, hauka kapvatsi mahala wandru waparo kubali pia, hau wandru waparo hara pia. Sha yo nde mana he marengo yala. Yo nde mana he mikataba yahatru ne ze ntsi za saya. Ye hunu majirani yahatru, ngapvo ntsi waharaya. Ye Afrika ngapvo waharaya, o Warabu ngapvo waharaya, ye Europe ngapvo waharaya, ye Nations Unies waharaya, kapvatsi ntsi yaharaya. Yapvo eza baki yapvo ndo hambwa giri. Lo giri. Yapvo mbidi iyo, yo idja. Hata wandru wambao, ili wahadaye baadhwi ya wakati. Ye sharia shahantsiwa kashidjatowa ye tournante. Izo ndrabo, ilo fitna, la wandru wadjuwa uka kedjatowa. Sha pvanu hamba leo ndo handani kwabadiliwa usharia pvanu ntsi dju. Tsimwambia ni uka 2009 shibadili. Waka ma vice-président, wendjeziwa, wakadja shibadili. Shesa iyo iyo kaivo. Ye tournante, ikaya ukaisiwa ngedjo ukana nkado ndzima. Apvaha isiwa ngedjo ukana nkado mbili ngende isiwa iwatsha. Ye tournante, yendjezwa muda sha kedjabadiliwa kedjatolwa. Izo wandru pia ngwadjuwao. O wandru pia wasomwe sharia. Ngapvo nukutwa ya saya, hauka pvanu rikana sharia. Sha kauhantsi tournante isho. Iyo, omuhima wahe sharia iyo, shikamba nde suluhu ya twaifa. Ye constitution iyo, ikaufanyiwa pour la réconciliation nationale. Iyo nde yaribali ya maha 15. O Wakomori wamba uka risuluhu maha 15. Rendesa pvwadzima maha 15. Apvaha, e sharia shinu, mengoni mwe muhimu yahasho, de unité nationale, de consolidation de l'unité nationale. Mengoni mwe ze alama, ye raisi harumwa e shakaya, ye utsungulwa rangu niho yazaliwa. Apvaha o Wakomori pia ndo wadjo humtsungula, yo ya handani. E ya pvili, yeka wewe wetsi Mngazidja, ne turungi yo Ngazidja kuna udjo uka kandida. Maesha wetsi Mngazidja, e maesha yaho, hulola Ngazidja, kudja paro ka mahala mrwadji, sha kuna udjo uka ya leo. Ye Mndzuwani wenshi hunu, hawe Mngazidja wenshi Mwali, hawe Mmwali wenshi Ndzuwani, yeke tournante yende ipvo, yeka ye maesha yahe ngayo hula, ngudjo djuwa uka candidat. Yo alama uka ngarandzo ritsanganye, iyo mengoni mwa ze muhimu, nukutwa mshindzi zahe sharia sha leo. Apvo nge, pvanu kapvwadjengezwa muda. Ngamhulapviyo, ye heli. Ukwe aya mi tsi nde na itru ngaridingiyo mswafu, ngiyo yapvo kedjazimia, walhamdulillah. Inge wandru wengezwa muda, ye heli namba lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Sha kapvwadjengezwa muda. Ye mbili ya maesha. Ngapvo, reka nyavu, reka ndemevu. Sha ngapvo azma zarengwa za usahilishe maesha. Rala duwani. Izo zirengwa, ze azma izo zirengwa. Ye zindja ndziani pia uka djandja ndziani iyo suala djirwadji. La huziswa ni kiwazo sha ze azma izo zirengwa. Iyo ndzima. Ye za pvili, karidjakana wakati, pvanu ntsi yahatru ina ntsi mtiti, masikini, siki. Si mengoni mwa ze ntsi 10 masikini harumwa dunia. Hauka katsuza mba ilu pvondze. Nde mbala afanye kake djaibwa. Nde mba ilu huzwa pvondze. Si karina luzi. Nupvendza tsamba hata ngari kwa sindano za tsutsotswa. Rabwada mtsotse mdo huza karidja djodjuwa. Iyo nde daraja he yahatru harumwa ye akiba ya dunia. Yapvo ze ndrongoo zarengwa Farantsa. Mwonao hata ntsi zindji za Europa zatsushinda zarenga. Eza rengwa Farantsa. Mndru atsidjo dhwani uka hunu ridjo shinda zirenga. Sha pvanu, ne djawabu swafi, yo nde mana hesheka yo sho sha ntsi. Badala ya uke sirikali, pvoko iyo, hwanguse maesha, sha hwanguse maesha, udjo dja udje mathalani wambe ngopvo ntsohole, nawe kudja hadisi ne bazazi uhuzwe ntsohole, udjo dja wambe ngopvo mafura, nawe kudja hadisi ne bazazi upve mafura, uhuzwe mafura, yapvo kwadjoka mushkila, kudjo rengeza ye raiya, umenye ye tajiri. Iyo nde mana shika isho sha ntsi washatsanganywa wandru wao, haina mndru yende yaone, wao wandru, waenshio ze ndrongoo, wanu ngwazienshio kidhwamana wa sirikali, wala ngwazienshio kihazi, wanu ngwazienshio hauka uwo mkontsenyi, inu Chambre de Commerce, watwaliye ukaya, zinu ngazidjo udjwa hendelea, ye sirikali itsidja irenge hatuwa, wala wende wamba karina ukubali. Ngaridjo ubaya. Imaluka ngadjo uba, karina ukomande hinu. Yo nde mana hesheka. Ngapvo shinu ikayo ndrwa djisho ndjisho yapvo rangu mwezi wa Desemba. Apvo mwanama yanambia uka, wanu ngapvo wandru wafikiriyo, ye conférence ya Paris ila, ila hama twarabu, wandru wareme, ye twarabu ihisa, wandru wahanyise zombo, wandru wende watrapva hanu. Na apvo tsi nde namna iyo, pvala ila nde ntsu hazi yakahandisa. Ye ntsu ye conférence yahisa, ila nde ntsu hazi yakahandisa. Ndo uka wandru wala, namna hindri ni, ridjo uwafwariya, ridjo uwaonesa, wadje watriye mali pvanu ntsi dju, hauka sisi wasi karina ushinda ridjikimu, wala kapvatsi ntsi yadjikimu, pvo udjo amba sisi, si watiti, si washashi, sina nvu ntsashi, yapvo karina ushinda ridjikimu, ritriye hazi pvo ntsi dju, ritriye maesha mema pvo ntsi dju, wetsina utarajia matajiri wadje. Iyo hazi ifanyihao. Ngapvo mashirika, ngapvo na wandru matajiri, wawahi warenga rendez-vous, tsimwambiani pvanu, ya udjo mwezi wa mars, wadje wasinye. She corona idja, kedjalaha mndru harumwa dunia. Ngapvo hazi za tumo, yo mndru atsidharau, yeka ngapvo mwenje wa djuwa Ndzuwani. Enge mwenje wa djuwa, wahwendesa nyumba 10, ritsodjo amba alhamdulillah ina randisize yapvo. Ko udjo hamba, udjo hendesa bavu. Iyo tsi ngayo ntiti harumwa akiba. Ye hazi iyo ihisa. Wabaki ukaya, wadjizi wa witra ndziani, kwadjadjuwa hudja. Wabuliya yandja ndziani. Karitsina hata udjizi hata we hazi yahisa, karitsina udjizi wa ubuliya. Zo urisa hwamba. Sha izo nde za kweli. Karitsina. Apvo nge pvanu ze ndrongoo izo ngapvo wandru. Mabiyoni yani mna ari ngubu. Mdru parwa fundi swefu. Fundi Saifu, ni mdjuwa fundi wani, leta sila leo mdru shahidi. Hanamba uka ngapvo mdru pvala, uhanu ke pare inu ketsufanyiwa. Awa iwaru ya hini, nguhanu. Eka wandru wawaswili daraja iyo, iyo ngaridjo ukanda. Mdru udjo djo muzisa, ndjadjo subuti ntsorenga mdru djau, shekhu wa dini, fundi, nimkaze ndrabo ile leta sila leo. Yanambiwa. Wange iyo namna ikao kedja paro fayi wanu. Awange mbidi ya Ndzuwani, iraisi yenda Ndzuwani, ngawusa yendao ha hazi za sirikali, sha ngawusa yendao haonana na mashirika, haonana na mbaba hazazi. Wao kwatsu hadisi ndrongo za parti. Wao ngwahadisiyo maesha na mwende mwatunde. Wao, yo nde hazi yahanyu ndo utunda, yo tsi yahangu. Bali nyi nde mwaladhimu mtsahe za djiri. Mwende mwatunde, ye nguonana no wandru wao, au katsuonana nao. Ndzuwani, Mwali na hunu. Ye ngwahadisiyo yenu. Ngwahadisiyo namna ya hwenda nyi raisi. Harambua, hayelewa. Ukabali pvanu, narifanye siasa hata, yeka wandru kwatsulamba hindru. Mdru katsulamba hindru hula. Narifanye siasa hata, yeka ya mdru eka mwadeka na uhundra dalao. Narifanye siasa hata, yeka ila mihima ya maesha ya kawaida. Karitswaliso ihundri ya shawiri, kapvana uka ndrongo zidjo henda. Apvo nge, ye miwanano iyo, yapvo, zinu nahamba, reka ndzia, iyo ngendao harumwa ye akiba ya Ndzuwani hau ya Ngazidja hau ya Mwali. Reka mwenje, iyo ngendao harumwa ye akiba ya Ndzuwani hau Ngazidja hau Mwali. Reka hazi nyindji yatwa ndziani, izo ngazisaidiao le tumo, sha pvanu kapvatsi sirikali idungo uhula daima ntsohole tamalahoni. Yo hangusa ze ndzia za uhundra ntsohole oharumwa matajiri, yangusa ze ndzia za uhundra ntsohole harumwa maraya. Marahaba. Salamu alaikum. Tsidjandza nidjuwe upande wahe hafla ya le 6 juillet. Ye namna idjo endelea wakati kao, basi nakai itsanganye tengwe djindji. Wakati kao wakazi wanu watso ustehi ze hadhari za mdjini wao wa COVID-19, ngwaremeao yokana, esha tsonga watso ustehi, nde mitsanganyiko ifanyishihao harumwa ziara za kisirikali, ne ze hafla mwendeleao nizo, ngetsongezao ngwadjiuzisao eka kweli ngapvo uwade. Halafu tsidjandza nidjuwe namna 6 juillet yuka yapangwa ifanyiwa, namna kaitsi untsanye tengwe djindji. Tsiwambia uka ze barnamaji, iyo nukta iyo ngiyo na yakini uka kena utsanganya tengwe djindji. Haini hadhari ya urenga watsike tengwe djindji, kena uka hama lelo wandru wakwamba fête populaire, hama lelo ilungo ukaya. Yapvo le tengwe djindji kalina ukaya. Sha tsiwambia pvanu, tsimwambiani pvanu, uka ze barnamaji, ye namna zidjo kahendelea, rangu ye mwezi 4 hwende mwezi 5, yaani ndo ushelewa no usiku wahe hafla, ngazidjo utekeleziwa ha uradji, owandru pia wazidjuwe. Ne maana tso utekelezwa rangu dapvaha, ndo upanga, hau ushuhuliha nizo hamba izo, ndo upanga ukaya, e namna wandru wadjo ufanya, owandru watsitaabihe, no wandru watsidje wendji. Sha baadhwi ya wandru ndo wadjo udjwa henda harumwa ye fête. Baadhwi ya wandru. Kade mionano ya sirikali. Kawaonana wandru 10 Beit Salam. Pvahe mrenda amba wandru 200. Wandru 10 mwona weziri heli za hantsi. Mwonao uka ini mndru hama nde heli rilo pvanu hatriya mask. Enge wandru watsoonana. Wandru 50 mdjini, eni mndru harenge mentera, hatriya mask ko mndru yadjo taabishiwa. Pvanu, wo mwonano, wo mkurubiano, ndo hatwari ya ukaya, pvwalawa hindru ohanywani, shitsengele wola, yake niyo, yake pvala harenge le bungu, na ikatsudjuwa, hakome mbwa wakome hanywa, hende hashukiza wasaya, wo mkurubiano, wo ukamwa hose mihono, wo mkazo ze mask, pvanu enga wandru kwatsuko ufanya izo pia, badi ya wandru kwadja djomba, badi shingani wandru 500. Yeka nganyi 500, ho Stade Gomel, haini mndru ngena mentera, na hiri, hahoso mihono, hakaza mask, ye problème yadjo kawendji. Undzi ndo wendji waho wandru, ndo mkurubiano, no uka karenge ze hadhari za bundiana nizo. Apvo nge, Kapvwana uka wandru wendji, ze barnamaji ngazidjo utekeleziwa, ha ule rangu ye mwezi 4, hwenda ye mwezi 5. Naam. Alo, tsikandza nisele suala lilo, sha tsilo risalidjibulwa, ngamdjo rendjeza zambapvi ya masuala ya pvili, les chômages techniques, ikao ngazifanyiwao harumwa ye baada ya madjimba ya corona, ikao maranya wendji ngwambao ka zinu licenciement zilo déguisé. Mwandza mdje unipvele djawabu yaho, ndo kalimani wa hunu Dar es Salaam. Ya pvili, ye maulama wafikiriyao, hamwambiona nasafanyiha pvanu mindi, namna ya huba ye misihiri. Ya ubaya? Ya huba. Yeah. Hafuru kadhalika, fikira hama nda inu ngamwiyona otse na apvo wade haina siku radjuha ngapvatsongo wendjeza wanu. Na uka pvanu ye misihiri, hele sirikali wambao pvanu ngambao uke misihiri balo, sha misihiri balo hunu Moroni masafari wanu kwaswaliwa. Zero kwezo ngamzambao. Ye couvre-feu, ibaya fiya haku harumwa ye midji ya ezi, akamba hunu na Mtsamdu na sha ye midji mirwadji, couvre-feu hafu. Wanu kwatsongo uzungulia. Donc, rikandza ridjuwe namna mtafsiri uze ndrongoo izo, ya mwiso bedi anesheleza ka kudjadjibu le suala la heze passeport. Ntsina udjibu suala ntsolidjuwa. Ntsina tamba haya. Ya ukaya kale suala ntsolidjuwa, ntsolidhibiti. Ntsina tamba haya ya hamba uka ntsodjibu ndrongoo ntsodjuwa. Nde mazoea ya hamba. Yapvo ndjamba ndo kweli ya ulonda. Ntsodjuwa. Uhusu ye misihiri. Lapvo heya kalima la shizungu la ho wangu wa science. Okwamba les mêmes causes produisent les mêmes effets. Eka ze ntsongesa ngizo yapvo, iza tsongesiwa zo tso hudja. Yo nde namna yeze ndrongoo ziko he. Yeka leo riziya hasibabu ndrongoo fulani. Ye hatuwa irengwadje. Ilo wakazi wa ye handani, waka ye sirikali, waka matwabibu, waka maulama. Waonana, kadomini hwenda ndrabo. Wamwedja nao nde mufti akbar. Waonana, wamba yeza lazimu, ulawana nizo ye matwabibu wanu warambia, ela za lazimu ngamdjo rifanyidja. Yo nde namna zadji. Yeka leo wandru wao tsena wadja waonana, mdzima kana utosha. Mwalimu wa dini, ngudjuwa ilimu tukufu, sha ye tsi twabibu. Ye udjuwa uzunguwa, ubose. Sha ye kadji ubonesa. Yapvo, ze ndrongoo za kitwabibu, zinu ngizo na ye kisilamu amba, "Salu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." Na muzise wadjuwa weka kamtsudjuwa. Iyo nde kisilamu. Yaweka wewe ngodjuwa dini hurengeza uka udjo balanzi yo, kwende huibali ya huwa wandru, hurenge jukumu hawa tetswa kiyama. Oko we kudji. Pvaho wewe kawe udjo balanzi yo, ngotsandza udotowa aya za Kur'ani, na pvala kudja soma tababu, ngodjo angamizo umati. Yapvo, ze azma za urenga, yekaya za mbuliyo, yekaya za msamizo. Ze janibu ndraru izo, nge ladhimu zionane. Ye sirikali yirenge ze naswaha zahe matwabibu. Ne fasiri yahe ze naswaha izo zarengwa ne maulama, warenge hatuwa. Wabaki. Ye istahilwa no wandru pia, kedja istahilwa no wandru pia. Ye foti ye yahe yarenga, hau nde yatsustehi. Hau ye umbiso yatsustehi. Ushanshi ukayi batani yo ngapvo, kapvatsi wade. Ha ndrongoo ikawa djo djo kamwade yake kadji. Eka ngena ndrorema kadja paro renga, yamba uka mimi mdjizi, sha iho ndo lapitali, enda ono wala wamba uka, o wade nguo, iho enda hawaono. Sha leo, hasibabu zindrwadji. Ngwambo uka kautsi. Yapvo, izo ndrongoo ikao ye couvre-feu, ye majeshi kwadja djushinda wandjo midji mpi. Kwadja djushinda. Yeke midji, hata ye midji wandjiyao, Moroni ne midji ya zingiza Moroni, yeka wandru kwatsuhandza, kwadjadjo shinda uka watsodjo dja pvanu, warohe pvao wala waredjei. Apvo nge yinu hazi yaho wandru pia. Yeka nyinyi mlo pvanu, nyi watrangazadji, mwamini za kweli ho zili, na mzitrangaze. Yo wadjibu yahanyu. Eka ngamwaminio ka zinu ndrabo kapvatsi uwade, na mwambe uka kapvatsi uwade. Yeka ngamwaminio uka nguo, na mwambe uka nguo. Sha mtsambe sirikali ndo wahamba. Pvoko ngapvo wandru ikao baishe sirikali wamba leo djumwa, watsodjo amba pvo leo tsi djumwa. Ngodjo shinda umziye dje, leo tsi djumwa za bari, ndapvo yake sirikali wamba djumwa. Iyo tsi namna ya hwendelea. Apvo nge, ele suala la saya, e couvre-feu tsi zivumbuwa, yapvo yao nde masuala yaka. Non. E chômage technique, ilo licenciement. E chômage technique, e chômage technique yafanywa. Pvanu. Apvo ureka masuala mayili. Sha ngamtimizi linu pvanu. E chômage technique. Pvanu, yekaya harumwa hazi. Narenge wandru wa aéroport. Wakaufanya hazi, heze avion eka ngazidjao. Kawatsudja avion. Ewadjofanya. Sha eka hamba chômage technique. Narizowe namna iyo. Hadjamba ukamba hari hutowa. Kawadhulumiwa. Ngapvo namna mndru adhulumiwa kufa. Ngapvo namna. Ikaya, unu ushipavu, hau udjeuri yahe yakaufanya. Sha kamdjaishi azima ya sirikali, yamba namtowe wandru hazini. Ya waziri, hau ya raisi, hau kale tengwe la mawaziri liundjiliana, lamba, kawadjarengwe azima iyo. Yeka ifanyiwa, izo djambo ngombi zifanyiwao. Yapvo uwo hadhulumu, sha kuna udjo amba ukaya. Tsenda ndo djusa mviyo itso hudja. Na kulli hali, yani, nariwafikiane, ketsu hudja, nge ngo iho ntsidje. Hau widjuse djeno ketsu hudja. Yapvo, kedja djodjo hena. Wabaki. Ngo wandru wao wafanyiwa. Yapvo, yo nde mana wamba ukaya, inu, technique, yo udjiro mahala pia. Sha ngapvo daula zilo na ntsida. Ngapvo daula zilo na ntsida, ye ya Farantsa, wamba uka ngaridjo ulipva 84 ou 85% ya wo mshahara wakaulipvwa pvo wandru wenda hazini. Eka Farantsa walipvi 84%. Enge unu rilipvi 50, yapvo riwashinda. Eka ngopvimiso ze daraja. Enge wao walipvi 84%. Hunu rilipvi 50% yahe mndru yamba uka baki, yapvo rishinde Farantsa. Ha zipvimo za kweli. Heze mvuza, he kiasi yahatru ne Farantsa. Lila djimba djimba tsamba ntsudjibu ba ntsudjibu. Naam. Salam alaikum, Yusuf la Gazette. Suala langu, ndio harumwa sortie yahe secrétaire général wa SRC, chargé de la défense. Arongoa ukaya, ena mndru ya préparer testament yahe. Tsikandza ndjue, wo mkalimani wa rais wa daula, tsikandza ndjue tafsiri nikao e sortie yahe chargé de la défense. Suala la pvili, tsikandza ndjue mba harumwa suala yahe mwanashe wangu Bey. Impact harumwa Covid-19. Parce que watiti, ngaraona kama watiti wadiwaziwa. Ngamtoa exemple ndzima, wangu ko ho Mshakiki, rangu 18 heures hata 22 heures. Wangu kwadjashelewa hata. Lipozewa, sha kudjalijibu, ngamredjezo kado ya pvili tsena, pvo le suala lopoze. Marahaba. Amwandiso lidzio. Mimi pvanu, tsimwambiani uka raisi wahe daula. Rangu ze assises uhondra leo rirongoao pvanu. Nguparo mrwaliano, na mahadisi, na mwafikiano pvontsi dju, wamwedja ukeni mndru yakene fikira. Sha, nge ladhimu rihadisi pvo yaka entsi inu yahatru sontsi. Izo, ndizo ndjo mwambia. Uwo, nde yanikiwa no Wakomori ye jukumu ya honese dira. Izo nambao pvanu, ndizo yeye yambao, ndo mwishiliano, ndo mrwaliano, nde mahadisi baina ho Wakomori, haina janibu idjoka wontsi. Izo nde zahe raisi wahe daula. Eka ngapvo mndru yamba zindru hatru, apvo ngodjo enda mnifisi. She zahe raisi wahe daula efwaliki, tsi ndiyo, efwaliki amani, pvontsi dju, efwaliki mahadisi baina ho Wakomori wontsi, efwaliki mrwaliano waho Wakomori pia, bayi kwa kwatsi janibu ya siasa, bayi shwa kwatsuamini siasa ndzima. Ye mbidi yaho wahuzao omshakiki, tsi ndawo bahi. Tsi ndawo bahi. Sha haina mndru yakaufanya hazi ya masiku, izilwa. Tsimwambiani pvanu ka ngapvo ikayo shahantsiwa, shitwaliye namna ya usaidiyo wandru wao, yapvo, eyakahuhuza pvo masihu, hadohuza pvo mtsana no pvo masihu. Habakisha nguhuza pvo mtsana. Yo nde heli yaka karidjadjo djuwa ukaya, hama ndo mwando ni hula. Hata ze loteli, kazitsufanya namna zakaufanya. Pvanu, yeka mndru wa loteli, halatsa zili djana usiku, yo sawa neka mndru wa mshakiki halatsa rali shihwi. Yo, waona, eni mndru, yezi djana, zakautsonga ola yaeshi, izo sawa neze rali shihwi, iyo tsi rali shihwi tsi sawa na rali djana, sha eka ngopvimiso heze daraja, zaho wandru, neze gharama, neze wadjibu, ngotsodjo hundra iyo, iyo sawa. Sha woyo, waho mshakiki. Hama ndo wandru pia. Haini yakaufanya hazi ya djumwa za mbili ya masihu, hazilwa. Hazi ya ndziani, hazilwa. Wotsi ndawo wotshe, yapvo. Yeshe ikayo shinu sha chambre de commerce, sha ma opérateur économique, sha ma membre de gouvernement. Ye mana hasho hindri, eka tsi ndo uloleya ndrongoo hama nda izo. Kazidjafanyiha. Sha izo nde zandzo zifanyihe. Marahaba, ilo nde la mwiso. Ile swala langu ngalibakiwa harumwa omva waho msomo, harumwa omdji wa Likoli. Wa ikazo kada itarehi ntsi. Sha zo djuwa uzonesao, urenge mfano harumwa ya zintsi zo pvondze. Wakati lono unu owade, ngwendao na urendwa surwali. Sawa na hunu hatru, hama leo nazambishia, wanu fukare. Na raha idjako owade udja, wandru waziye misomo. Owade udja tangu ndjeza, na mrembi tsena, mwende mwabu. Eka msiwa hara hukana wanu, wanazioni wontsi pia, wantsi wandru wa daho dzima, wandru tsi wandru wa mdji mdzima. Sha haina mndru ngwangu harumwa bavu, yadje. Eze mesures djoka uparo shinda zile ngapvo tangwa amini ukana, yangu ha Ikoni, yangu ha Mbadjini hata, yadje, yarohenza izo ntsi pia, eka owade, kaina wendjeza, haubaya, zabari tsena, leo, atikana ndjo filosofia ukana leo fête ya twaifa, ngefanywa Ndzuwani, ubayi mimi na tafsiri. Ndzuwani ya Komori. Aende, kapvatsi sharia shantsi, uka mpaka ike Moroni. Habitsi bahi. Hata yo ni kori ya direction générale ido ka Moroni, ngiyo ido ka uka Ndzuwani. Yapvo le dhambi la djibu. Wandru kwana udjuwa, wauzise, watsahe, uka nge lazimu yezi ikurubiyo wakazi. Sha eka ikurubiya nde badi wao. Le dziro, nda linu la humsuki. Sha pvanu wakati uliyo unu, harumwa e dunia ulawana no uwade unu, kapvatsi hatuwa irengwao yambwao mutlak, ya hosheza. Haini hatuwa ngetsuko uka provisoire. Ye waziri waho msomo hatekeleza harumwa ye sirikali. Ye sirikali wamkubalia neze wadjibu ya lazimu yarenge. Ili ze hadhari zirengwa, yekaya ndo mpango mapvandza yaho wanazioni. Yekaya ndo mrengo masque mndru abale yende. No mhoso mihono, hoka ze zana za uhosa mihono. Yekaya yende nge mkinishihao, yapvo kena udjo ukana hatwari. Pvanu, ondro djo djo hendo lisi. Kaze klasi pia kazidja ndjia sheza ndjia ndeza examen mfano. Ye mafundi wa français mfano, waka usomesa français lycée pia. Eka renge kume wadja wasomesa terminale bahi, yapvo ngaridjo uhanyisa wanazioni. Yapvo mahala waka wanazioni 40, hauka uwo ndo windji. Harumwa e sharia sha pvanu, klasi, yo ke lazimu ishilize wanazioni 40, wo ushashi wanazioni 20. Sha ze klasi za hunu, yeka zikiwa wanazioni 20, yapvo o wanazioni wao, ngwastehiyo, wautsi wanatiti, ngwastehiyo ze ndrongoo za lazimu zifanyiwa, hauka mwandzo wakena mwafanya mtihani, ngwastehiyo, yapvo kapvadjadjo ka hatwari. Ngapvo ze taratibu, wo mzitso ndziani, yo tsi nyangu ha zana, sha haswa yo tsi nyangu ha mazoea. Ne mazoea yayo, yayo tsi nde waziri waho msomo bahi. Sha wanazioni haswa, wanazioni wa terminale, wanazioni wa troisième, ngwao kiasi ya udjua ukaya, kairuka mnono, raha na uka mwade, ngwao kiasi ya udjua uka wao wade usunti yao, izo ndrongoo wasomao, ngwao kiasi ya udjua ukaya, eka tsamba nifanye djawa mwandzo nikena mo nifanye mtihani, yapvo nge lazimu nistehi ze ndrongoo zinu. Eka izo zirengwa, ze hatwari izo kazitsukaya. Ze hatwari izo kazitsuka. Eka yende yundri haka itsu mkini. Woko kapvatsi anzima hama aya ya Kur'ani ukaya yo kena ubadili. Ngedjo uka udziro, sha ngedjo ulazimu wandru wabadili. Ngamumshukuriyoni, ngamwambuse ukana suala. Dzima. Dzima. Bismillah. Samahani, uka mzionesa yapvo. Eka tsi zone, eka tsi zone, sa bongo mzizone. Mahmoud Mohamed, Haiba FM. Mara. Wonesa ukaya umundru ulo na ze janibu za siasa zilo kinyume ne sirikali, zila ula mwendo wa laha, uka kwatsu kubaliwa, uka nyinyi mwakubaliwa. Halafu wonesa ukaya, ika umundru uwendelea uyo hatwari, halafu tsikandza nidjuwe pvanu wali hatwari iyo. Halafu ikao, tengwa fanya uka sina kamshindzi. Zabari tu zipuzi. Salamu alaikum. Mndru enda avundza dukana na mshindzi. Hau yapvo kana urenga ze mali, kapvatsi hatwari ba katsina mshindzi wa sharia. Ye mndru ya uwa mndru. Yapvo ngena mshindzi wa sharia ya rwaria. Nge yapvo kapvo yatsona mshindzi kena udhuru. Horenga ezi. Yo wamba usurpation. Le kalima la sharia. Horenga ezi. Watsunikiwayo no wenyiyo, ilo dhambi. Lo dhambi hauka hurenge ndrongoo yatsustahiki. Lo dhambi hauka utia balbala na tashawushi. Lo dhambi hauka ngapvo hatwari za uka msedja djapvo ntsi dju. Yao madhambi ya sharia. Sha ndani. Lo dhambi harumwa eyambwao nde ze conventions za Vienne, zendesao mishirikiano yahe zentsi. Ho mndru renga ye katsende, tsandzi hamanda, omrani hatru. Tsamba inu manda. Enga, yeka ntswandza nitre mushkila. Ngamina haja ya upara ze radio nambe uka tsandzi hamanda tsinika Julius Nyerere. Ngamina haja nize ndrongoo izo, eka ndrongoo zangu ba. Sha eka tsamba uka mimi nde raisi wa dharura. Yo ndele kalima, inu sirikali ya dharura. Izo mtru. Yalona mawaziri wa dharura, na raisi wa dharura. Ye raisi uwo. Bayi kwa le kalima harumwa sharia, sha kidunia yo kamba manda, yo hamba plein pouvoir. She fasiri ndiyo wiyo. Yo hamba usurpation de pouvoir. Au de l'autorité. Ilo dhambi. Mengoni mwa ze hatwari zahe le picha lahe ntsi pvatsike mdru udjo udja ka wo wandru wa batani, na ilo dhambi, homenya le picha lahe ntsi. Ka wo wandru wa batani, heni mdru hetso djwa kumdjinya wamba ye raisi, hata hanu mema ambassadeur wa djeni. Unde be udjo ka udja harumwa wandru ikao, haina mdru hetso djwa ka ye raisi reka ngapvo voti reka kapvatsi. Walo pvondze, ndzishiye. Ha? Ngwahu, wandzishiyo Macron. Au nom yahe CNT. Wewe ngwono ze ndrongoo, hata zo za utsesi. Buko zo kweli zo za utsesi. Ye CNT wo mkonsidéra uya msharia sha Komori. Kapvatsi. Yo utsesi. Sha tsi ndo uka zo utsesi eke katsina mawara. Yo mawara. Pvanu. Dhambi hofanya ndrongoo za harazi. Dhambi honesa lila dhambi, zila, lila dhambi ufanyao. Lo dhambi djipvao sha. Hauka hozifanya sirini uhundru le dhambi. Hozifanya jahara, ngotowo mfano. Uka pvanu zinu zo urendeha. Yo hatwari. Wanadamu wohenda he mifano. Kaudja honesa wandru ka, pvanu eka ntsi ya rumweza mdjo djuwa, nidai uka ngamina sirikali yahangu, niharaye. Ye ilo yapvo, ye maudu ngodjo haraziza mdru udjo fanya hindru yo mwanadja. Ngodjo kauhima ndapvi ndo mharaziza. Pvoko etsi mbanwa naye, etsi mbanwa naye. Pvende ze hatwari za heze ndrongoo. Isso, isso. Ewa, dzima be. Ewa. Swala mtiti kabisa. Utiyo taabu harumwa entsi. Ah, mtiti kabisa. Stéphanie Madi, Dunia Web na Mlendje FM. Tsika yanyu, owedzi wandiso renga nvuu harumwa emidji, hata mndru ahibiwa hondani hahe, hadungu mwidzi hende haremwa himbu hata no wedzi, wapashia wendzao, parce que beshi mndru hamba mwidzi, wandru ngwalalao na asubuhi. Yaani, halafu na yo midji ilo karibu pvanu, yo Bambao, Itsandraya, est-ce que yapvo ngasi harumwa namnadje hata sirilo na, enu lo na mbagari utsina la kuru ngulalo garini, heze fari, wa asubuhi, ya ndio ndazitolwa, yaani, wo widzi warenga nvuu, est-ce que ndrongoo hama ndizo, ye hifadhwi, madhwamana, ngamfikiriyo dje? Mwana Masofani, ohiba fari za gari. Kazidjandisa. Ohiba ndrovi mazambani kazidjakandisa. Ni tsitse balabala ruzi tsaza hona. Urenge mvuo, widzi urenge mvuo. Eya hiba, hafanya nayi. Eya andza ya zingare mwidzi. Eya uwe mndru yakandza ya zingare mwidzi hafanya nayi. Couvre-feu tsi huwa wandru. Mtsidjo pvanu ka pvanu ngapvo mndru djo djuwa upveshelewa ba wandru. Ilo dhambi ya wakati mndru djo djuwa upveshelewa. Weyafanya nayi, weyafanya nayi. Yeka kudja stehi couvre-feu ufanya nayi. Yeka udja hububulwa. Wezingarwa, yo nde sharia. Watsu stehi. Hobubulwa yo tsi haki. Zo ndrongoo za pvenu. Sha, pvanu ngamfanyao ama, e madhambi, lo dhambi eka mndru wa sirikali nde yafanya. Pvanu le dhambi raia udjo ufanya. Mndru wa sirikali ye udjo ufanya. Mwanajeshi ye udjo ufanya. O wandru wao pia, wao ngwao ntsini mwe mahakama. Apvo nge, wo widzi. Kodjandisa leo, ha bahati mbi kona uhisa ba ishe couvre-feu izi. Ha bahati mbi sha ngodjo ukaya, ari kodja paro puzi. Hau, zo tsi nkalizi. Sha ala kulli hali, mze pine ziko uhibwa, ezo ngo ziko uhibwa, eza moteri ziko ufulwa, ho midjini, kazidjandisa emezi mili inu. Djo nkiniha. Uka zizidi, pvanu apvaha ngapvo midji ikao ngwaone police municipale ngezunguliyao, kwadjadjo shinda watowe widzi. Ko kapvatsi mdji watso mwidzi. Yapvo yo ngodjo ka utowa djani, lazima, ngapvo wadjo uparisiwa, no watsodjo uparisiwa. Harumwa wadjo uparisiwa, ngapvo wadjo uona, ngapvo watsodjo uona. Yo kawaida, ngodjo nsamihi, sha iyo, tsi ndrongoo ya uka wandru waziye couvre-feu, ba. Tsivizi ya mesures de sécurité zi renforcé wa mwe midji. Kalitsina, kalitsina, bwana Stéphane, kalitsina namna ntsida, wala kapvatsi wandru walona ntsida, ya uka haina ndziya ilo mdjini wake jeshi. Yapvo esa iyo, ho midjini, wahe mikontsi ya midji wako ubiridiana. Hale, na ntimizi yapvo, wadoka pvanu kwamba wandele pvala mdji. Ivongo. Wazungu wado wadolala. Bahi mengoni mwe hazi zahawo ndo ubirilo mdji. Pvanu hoka mdjini, mengoni mwe ze hazi za uka mdjini ndo ubiriliana. Bahi she kamtsina polisi. She majirani hobiriliana. Wo mraya hobiriliana. Wo wandja widzi. Ye mazamba ho uka wandru wabiriliye mazamba. Yo tsi ndo handani, yeka ze mbwa zidzubu, hawo wedzi wadzubu, pvo lavani dju, yeka wandru tsenda wabiriliya. Yo tsi ndrongoo ya handani, yesha ziya leo hini. Ndapvo yakaye couvre-feu ivungulwa ni sirikali. Pvanu inu, ye sirikali nombe hata eke maraya, kwadja amini, wadunga, ha faida he maraya, yapvo iyo kenda paro henda. Kapvatsi sirikali itso shinda itso ndziani. Marahaba mendji. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Dunia Web, hama de namna mwonao, rika udjihundra harumwa conférence de presse, ikao utekeleziwa ne mkalimani. Mohamed Ismail Abdou. Wangalizi watukufu wa Dunia Web, wonesa ukaya, ngari shukuriyao, namna ikao, ngari la conférence de presse ikao ndo rakali na Bishiri ya mkawazi, na Mohamed Ismail, mkalimani wa Ahlu Beit Salam, hakaonesa ze fikira zahe. Yapvo hata mpaka ndapvo, ngari mwisho ni kheri, na uomba uge, ukaya ngatubanana, ha ndzia ndjema, wangalizi watukufu wa Dunia Web, marahaba.